Акбан Билтрайман дагы мо хафалды прус илнеге кеч уртагыжы. Ол Акбаннан 12 километр ортак орнукша. Анын арпуалыга Хакасия правительствосунун кишик базы ыры халарын дилдер программасынар кирип алыр сылтыгы шогул. Жамындагы шурта соңойларын көрзө, алга үлгүдөн болзо керектештигин жакшы билдирше. Моховтагы шуртожлорунун көп сабазатына дагы кызлар. Оларга эмже ползи кайда керек. Алда дизан эмнек пункты шогул. Жаңа кырса биздин Московскийдан вот село Московское, анан скорую вызываем. Анан келетилер улар. Ну тоже как-то одно время медсестра анда Ольга Михайловна Наливайко фамилия. Ол чакса чөрчөн постоянно всё время посещала каждую неделю, если даже на личной машине келчен ол. Амды когда-то уже штат у них поменялся и такого внимания уже пискачёвал. Бу алдагы уртун жасыларынын паларды кажындык постуңдар. Шепүнгү күндө уларның прайзда басқа олғындан алып үскірше. Ол ола қылжықтыр қонжық алдағы школыда шөшелер. Үгіренжілері андар бер өнетін автобус алшырше. Паларының анда оңдайды пілі сашатқанны, Мохов алдағы школыны шапысқанының палғылысты. Шапысқанлар, что біздің мұнда палас не хватает, что палалар аз. Ну, а может быть, что учителя, может, учителей не хватает, но не знаю. Но в основном сказали, что палас. Аның үшін пуалды клуб та тоқ шықындыға шақсаты пілтірші. Тына күнеріні мұнды олғыларға пайрым өлікінер ештірілчелер, олың ай күнерді тізден бер олған ұзақ шылы сыпарша. Клуб ұстағызды оларына тербектінерге сарының тұлдырыға көніктірші. Олық қызжақтарына посхолынан сәлік неманула шайырға үгіретші. Устах же кызның күстенгеннен Мохов алда культура турызынды дек улуғы немес музей түсілігін. Шехомзанжан неме мүнді парох, культура турызы тақта тоқсарын керексіпше. Шон шылы шысын орын шибір көже шыл нашыл албан. Пүнгі күнді ең бастағызын мүнді анын қырын іптіп зірі керек. Анзын намыр болзы турызсіндер суқ құшетгені шақсы кережіліпше. Патолог тағы қайпырей шырлады толы парша. Моховтағы шон пост күзінелі әзініп шүрдегі көнік бірған. Олар прайзы малхоз тучалар. О алды садық тұрыда шоғыл. Астан бақаларға ғорта шөрерге келсіше. Аның үшін машыны шоқ боларға, Моховтағыларға дек келспенде. Чехади тұшалар шұртағылар, бір жерді шылы зұтынанар орын алды кереклі. Керек үдек школы имнік пункты. Аныңар Моховтағылар үлгідегілер прапус ұрғыланы табырақ бегіп зәрінеттің зәншілер.